Coba terasa tak enteng ya? Angkat kaki. Nah. Enteng kan? Sudah biasa ya? Tadi tuh kenceng ya betisnya dia pegang. Sudah biasa, takut diulangi. Serius, berarti enteng, enteng apa itu? Enggak, kakaknya pengen sudah agak beda dak rasanya? Agak beda dak rasanya? Coba sikok-sikok beda ya. Sikok-sikok nih, sikok-sikok mana? Sikok-sikok diangkat, nah, coba. Agak, apa namanya itu, enteng gitu aja. Dia tuh uratnya tertarik gitu ya, Kak, ya? Oh, iya, uratnya. Dia tuh ngomong sini, Bu, nah, ada tiga titik. Sini, sini sikok, sini sikok. Oh, paham, sama bawah sini. Sama bawah itu ya? Aku tuh ciri khas beda biru kan? Biru sini. Oh, biru. Ini agak hilang. Biru dari sini. Biru dan biru kenapa nih? Pantesan, kayak urat itu istilahnya. Uratnya tuh, jadi keluar gitu kan. Itu, ya. Apa keluar dari itunya? Keluar dari jalurnya. Jalurnya. Jadi pendarah tadi tidak sesuai dengan jalur dia keluar. Iya. Itu disebut penyempitan darah tadi. Gitu. Teh manis panas, jadi begitu habis urut minum teh tawar, teh manis. Tahunya apa? Aku dapat ilmu dari orang Jawa tuh. Habis ngurut harus minum teh tawar, teh manis biar balik kesadarannya. Tapi jangan gula. Kesadarannya gula? Biasanya gula. Oh, jadi campak-campak ya? Campak. Teh tawar. Tapi dia bilang teh manis. Kalau lemas, iya, teh manis. Itu kalau untuk mantap tenaga. Bagusnya teh tawar. Jadi sama cak aku datang sakit, kalau bini aku naik kuat kau ngurut kau. Aku diurut oleh asu kancil yang di Taksam itu. Badan besak cak ini, terkapar sakit nangis aku sampai di bawah itu lah besak cak ini nangis. Bini aku dak apa-apa. Orang dak lagi tambah-tambah lain wong ngalih uratnya. Iya lain. Bini aku dak tahan sakit. Jadi, yang buat tahan. Tapi kakak dak pulo berat kan gawe kan? Dulu berat aku. Aku kan mikul-mikul. Oh, sebelum kejadian itu ya? Yo, mikul-mikul. Terus memang waktu itu ini apa? Aku kan jalannya nenggit karena gara-gara posisi kayak ini. Nah, jalannya tidak cak kalian. Aku jalannya ini numbuk ke lantai, bukannya cak ini kalau aku. Ini duluan nih. Iya, kalau kamu kan agak sama rata, kalau aku nenggit, jingok aneh kalau di video. Aku injak yang pakai ini lah. Iya, nah, itu ya, bener. Terus aku treadmill di pucuk. Mungkin tidak bersendal dua kali treadmill kan. Kali treadmill setengah jam lebih. Kikis ini jadi. Iya. Kikis jadi kena uratnya. Uratnya, iya. Hah? Ada tempat bihun tuh nyatum. Itu saya tak tahu.